Щыӏэнхэр. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэр макӏо. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэр мащэ. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэр ӏэгуаом ешъутыжьы. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэм джэгуалъэр едзы. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэм джэгуалъэр къеубыты. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэр дэпкӏые. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэр къещэ. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэр егупшысэ. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэр матхэ. Сыд ишӏэрэ нанэм? Нанэ еджэ. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэм ыӏэхэр етхьакӏых. Сыд ишӏэрэ Элэм? Элэм ицыхэр елъэӏух. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏур машкэ. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏур ешъо. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏур щыт. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏур щыс. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏур мэджэгу. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏур мэчъые. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏум пшӏыхьэ елъэгъу. Сыд ишӏэрэ Элэ цӏыкӏум? Элэ цӏыкӏур къэущыжьы.